odnosił się do pomysłów Tomka z takim samym entuzjazmem, jak tata do pomysłów mamy. Dlatego już po chwili gnali nad Wisłę pod most Poniatowskiego. Kwadrans później przytargali do domu swoje zbiory. Gdy wieczorem tata z chłopcami znieśli słoiczki do piwnicy, zajęły aż 2 regały. Dobra robota, pochwaliła mama. W grudniu słońce umykało za horyzont tak szybko, że chyba wszyscy tęsknili już do lata. Mama na pewno zeszła do piwnicy, aby przynieść coś smakowitego. Jednak teraz uważniej przyjrzała się niektórym węglom. Co to jest? To jest piasek z naszej plaży Poniatówki, wyjaśnił Tomek. Wystarczy podgrzać i poczujesz się jak w lecie. A w tych pustych słoikach nie są puste, oburzył się. Złapaliśmy w nie promienie letniego słońca. Wystarczy trochę podgrzać i... A tu... Tato podniósł słoiczek, na którego dnie leżały dwa komary. Chcieliśmy mieć też